Usikwalatia. Nakunata ngubele, nakunata. Usikwalatia, nakunata. Amwandi maswabisa kabunde. Ki? Unalipa? Niko boxes ndani. Boy. Wait, pili muulize hizo. Hayo nifuatie ndio Ona kuna kopa ni hapa. Pili muulize hizo. Amundezi. Ninawa dating hapa. Hello. Babe, winzi kai. Au yo fatia ni family ufana kopa. Angufa ka don't fumana na fafa ne urezi ni wena. Aliyaisa. Ngo baby basa pila. Uteni chwana katomubona. Winzi atsam yo. Hey, wani fanga na fana leka zini phone. iPhone. Sikia iPhone. Alu iPhone. Boy. Wow. Mbona ukanipocheza? Pocheza nisiye. Zani ezeza nga boyfriend wako. Unafanya uwezo uchi? Waya kaka, kwa Mungu. Tanzo leo oleka. Ona yeye boyfriend wako. Ona yale. Ona yeye hata au ona yeye hata kena ndegezini phone ona yeye. Ona yeye ubona kaka. Sawa zibize niko na kumweza. Ona yeye tu. Ona yeye tuna. Photo shoot. Then katina fera. Wani kakushimba kwa teni. Esimulikana ka wena. Unainji iPhone 16 yeruka. Ubone koko ni nani? Boy. Mubatange ma boyfriend bali. Noti toto. Okay, kipeto ndio kipeto. Kule ukieni mwezi 10 na. Kulu unansikaka kona. Bakasebeza bashembaka. Nani bashembaka bani? Ani lata. Ona iPhone bayiziba. Saba kubuza ngilipi. Abani buziza bakatuzeza ki. Zobani buziza. Bazi bafela kuzira wena. Saizi yeba kai kuni controller. Wena. Wena? Wena abo? Woba waiketile. Maiketile boy. Kumina mwiketile fela ndeni. Ande. Kaka tuko boyfriend. Boyfriend waka yale wani lati. Hauzibifa za kuna udezeza yale. Nafa uweze kutimisa wedding onafa. Unafa wedding onafa. Wedding. Unafa kuza school onafa. Au wedding. Mbata kunyaliwa. Ani nyale fela. Numani kuwaka nyale. Likazi mzamwe kumusezanga auzivi ni kwazu sana yo boyfriend kwazu sama sherehe kwa kutunge mseta kwa iPhone 16 yani lekezi this and that auzi mwili kwa bajanki walimone na baba sema kujanki na watu masha yudoku fa boy kijerasi nji kijerasi kiniti abo kanifoseza boy nikufoza nini kama kijanki mani kijanki bajanki ene mwako na kuya kumini kuna jerasi yeo sasa na zeo majanki get out bakula kesi kapo na kai nyanya mbona njae swala muna byona bisebesa tumafondo tu inyana nake amatsuna iPhone everyday ma photo shoot phone 16 iPhone 16 try nani kaliuzwa niwezeni kama iPhone 16 wena to omana nzoza mange omana mwanzi boy mano ezande nikukisumana na fanya kubulele kwa esa mziba girlfriend wao simana kona koniana hapa kola koya ho ukinyasa na kwa okay kabe kina kambwa watafaka tena musalingena nikubulelele how yale kona zani kubulela boba tata msalingena yale uchinchaba na ngeli moja nikubulana niti wanumbulelela fo unafa ka Vix kai kana kai mfali uile niko na zeza ama niyo Mungu Road injua hana nafa na nasekubula kutumuleka nga iPhone 16 kama nzeo utine maka crop top kaka primamo ni bang shot kwa zatini kutifo kimusala kutu yale nyao musiyefe yani kubulelele wena ni wefa nit koza kasana waninyemisa fela ni chamwili yumululi musala awe na girlfriend wao ile ni muna usi yale nyaba batakuchira mashere nkubulelele ntauzivi kanto kwenza kubulela pa so just look for someone else otherwise your money will be just going in vain sinani kubulela watata msalingena hakuli na anishupi kushupa anakubulanga kutunilekele iPhone 16 photo shoot tumatank top ubone na monani tena wa dress mabikio ni yale maslippers umulekanga 150 chefo kizao na nani nifenda pena fa namuna nona fa una girlfriend so it will be just manefa waziba kutiki fa novele pigo fa ambapo waziba moni kutwela fa don't okay look ambola please yo cause fa novele pigo iPhone 16 every day examine zero Fape no silivera na fa iPhone sibulela fa risiko na fa ba simbezi na fa kwa nafusona kutukira na fa
alabini phone. Kimzeni ezizeka. Awabena kiyo. Baby. Ah. Ezizeni. Hapo nika phone yako. Efa, phone yao ye. Ukatoshimba kama simu card au mateni. Mani ni masimu card kina nakule kero. Ezizeni una ka baby. Wena pili kanti spiliki nzeni sika kwezi sitise kule uneze twalowe. Nezizeni. Nensa kufi. Manifa uninyemisi za wena. Zamani kumina zamani. Usikwa latia. Nakunata nkubele, nakunata. Usikwa latia. Amwandi maswabisa wabunde. Miswabisizwe ba. Mboko nyezeza kwa nduoni se anishaisiki kanisaka. Nezizeni na zenezize zenifosize. Maswabisa wabunde. Uneza chwani kwa ndufa. Manyando. Awasiri kanisaka soni sea.